Nyob zoo. Hnub no nrug cov nam ntxawm tua si. Ok. Ib ntsis puaj tas, cháu mày rủ người yêu ra đây à? Mệt không? Qhov no me ib txwm tuaj los. Ncig nrhauv tus xij. Tus txwg saum no mus. Ui, mệt quá. Koj tsij yus koj hluas nraug teb tau. Pab npai cau saum no ces ntshe. Plhaw lub no kas tsis tuag. Ai khua sab kuav txwm tis plhaw li. Ai ntag khua sab. Lub ko taw. Ntawm no nrug cov hluas nkauj tuaj si. Ub ho. Mus tiav za de lam sib hlub kuab li. Chụp ảnh không? Cov hluas nkauj mej chụp ảnh tsuag tsuag muab kuv chụp, kuv tsev nyiag tam kev. Một, hai. Cov ntawd yuav khua sab thiab yuav. Cas nrov os. Leej twg tsuj ev tuaj ntag. Tau ces kab yau. Ev kuai yuav cas, ces hnub me ces nyuam los saib na. Ntawd mus tsob nrag ub lawm. Muab plag kuv auv me lus. Auv tus nthav le. Nyob zoo. Koj npe yam no na? Hu Vân no los. Nyob twg li? Việt Nam. Tức là ngày sinh thế cơ. Muaj hluas nraug tau. Yog. Muaj ho, tab mas yog muaj xwb, ho nyias nyob tsis muaj lawm. Nam zam muaj tab nyias nyob tsis muaj lawm. Nam zam muaj tab nyias nyob tsis muaj lawm. Ua li tias tas yog Nim no kawm ntawv twg? Tsis yuav kuaj, kuv nug koj. Dlaag. Thom dlaag li. Kuaj li. Tau, kuaj li tau. Em biết nhảy không? Nhảy một đoạn cho anh xem. Tau plag tso. Txhob pum pum qhov ncauj. zoo nraug tsis sib tua. Yog fiv tshaj li. Tus dhau ib chim muaj dab xov feb. Tsis hlub pauj hlub tua kom nyob nyob. Los, tsis tau tag, me tag đấy. Nhưng mà ảnh Tết của tao toàn trong này thôi. Vân đâu mày? Đéo biết. Có ở với nhau đâu. Đéo biết nhé. Tsis xav nyob. Poj qhov. Kuv fam vab plag me luv txhav txhav lawm. Yog, yuav yov zoo zoo. Tus nkauj ntxawm nkaus zoo. Me nyob nram kev tug no tsis zoo nkaus li tau. Tej hnub kuv ciam ntau no, tej hnub kuv ciam ntau no ib thời gian na xwb. Qhov npua li. Tso no zaub nyuj mas. Tuaj txug tias u lawm. Đi từ từ thôi nhé. Công an bắt đấy. Xav mas npaum ees xab rau mus kawm ntawv os. Xab rau bên kia có người đẹp. Ua ntxoov nam no. Ua ntxoov nam no. Ho kuv hais txiv no li. Nyias hu ua ntxoov txiv ho kuv hu hais txiv no, ho tias leej twg hu ua ntseg, ho tias leej twg hu ua ntseg txiv no. Seb twg xav. Kuv nrhav npe zoo tag kev. Ntxawm Nuj Nplhaib, ho kuv yog kuv laug nyuag ntxhais kuv muab ntxawm qhov ntuj thiab tab laug. Ho Tooj twb ces muab ntxawm tsev taum no thiab. Ho tias tsuv eem xwb.